Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo alguém na tudo canto do mundo cabo-verdiano. Hoje nu sta li ku es grupo. Primeiro de tudo, gente, Zé também fla nhos pamodi ti inda N ka konxe-s na Merka. N ba ses show N ka konxe-s pamodi houve txuba di dólar. Dólar ka xa-m salta ribera pa N ba konxe-s. Gente, nhos konpartilha pamodi nhos sa ta ben odja modi ki es foi risibidu li na Merka. Em primeiro di tudo, antis di es kumesa papia, I N ta poi kel-li, nhos ta, nhos konpartilha, pamodi kel-li nunka nhos odja na nhos vida, gentis. Kel-li nunka nhos odja. Nu sa ta kumesa, ok? Gentis, nu kumesa odja es primeru imajen. Es primeru imajen, es ki ta papia dispos. Nu odja. Danki. Vamos, por cabeça para arriba dólar, muita coisa. Oi. Vamos, vamos. Esse casca é baixinho, né, né? Ah, procurando um mês, eu estou com. Moço tentou até te enganar, né? Oh, Deus do céu. Nossa, Johnny, olha o ali. Cala Gente, dja nhos odja. E, gente, é ka só kel-li não. Sa ta ben kumesa live pamodi xa N da mas un replay pa kes algen ki entra di tras pa torna odja pamodi es kuza li é sériu, gente. Kel-li, kel-li é un show, kel-li é ka tudu show não, kel-li é não un show. Nhos bai, nhos Kel-li odja. inda é se primeru show. Vamos, por cabeça para arriba dólar, mas que coisa. Oi. Vamos, Ingram, você, esse, esse casca é baixinho, né, né? Ah, procurando um mês, eu estou com. Moço tentou até te enganar, né? Afonso. Nossa, Johnny, olha o ali. Cala Gente, dja nu odja kel un pedasinhu li, nu tene más. Nu tene novidadi oji, oji nu tene novidadi kenti. Gente, é novidadi kenti. Nunka kabuverdianu, kel kes artistas i odjaba txuba di dóla. Ma ka nu ta pôs na palku pa nhos odja na undi ki kel txuba la kai. Purki kel é ka dinheru ki es pagadu. Ma nhos faze nhos aprizentason rápidu la pa nu entra na txuba, pa nu modja di dóla. Li ta txobe é dóla. Nhos faze aprizentason la, N ta ta konpartilha manenti. Bon, boa tardi tudu algen ki sta odjanu la, ki sta siginu, ki danu tudu kel apoiu. Kel é Trio di Fogo e Vravo, violinista. Ami é Júnior Barbosa, teclista, N ta faze koru tanbe, E parti mi, di Trio di Fogo. e mi Michel Andrade, guitarrista e vocalista. E ami é Walter, baixista e cavaquinista. É Valvo também, violinista. Larry Djarfogo. Ya, ya. É nós, é nós. Ó rapaz, nhos fla-m kantu xa N poi kel-li na ladu, asi ki é pa nu pode odja-l midjór. Nhos fla-m kantu nhos odja modi ki nhos ser risibidu li na Mérka. Nhos fla-m la. Inda ka tirmina, má nhos fla modi ki nhos foi risibidu. Nhos, nhos papia la, N ba ta puxa otu kuza. Bom, nós du foi recebido di midjor forma possível. Nem ka pamodi dóla, má bu ta odja txeu família ta mandau mensagem, ta pergunta ki dia ku ta tra un hora pa mi. É tudo alguém ki às vezes outro nem nu ka consegui odja até go. E, e, es mostranu txeu amizade, es recebenu ku txeu carinho, es ta ben djobenu na hotel, ta convidanu casa, outro nem tempo ka ta da pa odja antes di ba próprio. É txeu kuzas, é txeu suporte ki dja-s da-nu li ki nu sta txeu kontenti. Ma nhos sa ta parse tudu ben gordinhus. Ai, ai, ai. Ya, ya, ya. Gajo dja subi kada kenha uns 4 ou 5 kilu li. Gente, ele é, é importante. É, é importante nós nu tene artista tradicional Artista ki ka ta toka ku playback, artista ki ta toka ku band, ses tras. É rapasinhus ki ami, ali, N ba ses show, dóla kai tantu txeu ki N ka konsigi pasa pa, pa N subi palku pa N ba kunprimenta. Ami ti inda N ka konxe-s nau. Agora, es sábadu li, N sa ta leba, nhos sabe si N sa leba korda pa mara pa N salta ribera di dóla. Pamodi kel-la mi nunka N odjaba na nha vida. Gentis, nton, i modi ki nhos ta faze balansu di es primeru, di kes primeru show la ki nhos faze? Ha? Balansu é bastanti puzitivu. Pamodi pa primeru bês ki nu sta konxe es terra li, organizason ten fetu un trabadju mutu, mutu inpurtanti. Es ten sidu ta kunpanha-nu di pertu, ta da-nu tudu kel suporti. Nton, alén di kel oportunidadi, kes show ki dja du faze, ki dja kóre tudu dretu, grasas a Deus, enbóra alguns fatoris ki ki tenta inpidi-nu, má ku ses isforsu i di nos tanbê, tudu dja ba dretu, grasas a Deus. Nu sta ben pripara pa kel últimu. Feedback é só puzitivu, du ka ten nada di reklama te gósi. Gentis, nton sima nhos sa ta odja, sima nhos sa ta odja, gentis, nu sa ta ben odja mas un bes, pamodi oji nu sen fala so ku faktus, nu sa ta ben odja mas un modi ki txuba di dinheru kai na Merka. Kel-la é na palku, a es ta toka, N ka sa papia, sinon N ta kansa gosi li. Nhos odja, nhos é modi ki txuba ta izisti li. Nu en odja kel-li é un monti txuba, é ka sô kel-li ki é monti txuba. Un txubinha, txuba é na disfresa. Inosenti. Txuba di dinheru! Fika. Oi, mudjer ta, ta bota dinheru. Ki dia ki mudjer ta bota dinheru na Cabo Verde? Só na América, só na América. Bazandola ki nkodje kau fazer nota. Na mesma zandola ki nkodje kau pô pé para não trolar som. Gentis, sima nhos sa ta odja, Sima nhos sa ta odja, oji é sô xou di dinheru. É ka sô kel-li nau, N tene otus. I agóra nhos fla-m li di un kuza i ki é mutu inpurtanti. Subindu palku na Mérka ta toka pa kabuverdianu, modi ki nhos xinti anhos na palku ta odja kel públiku ki ka konxeba nhos, otu ki konxeba nhos désdi mininu, otu ki ten 20 anu ka konxe nhos, má nunka es oja nhos ta tokaba. Qual foi sensason di nhos para além di kel dinheru ki sa ta kaíba manenti mo dinheru di txora dinheru dinheru si ka txora dinheru ka txora bu mai mo ki nhos xinti kel sensason na palku li na Merka nhos fala É un sentimentu di txeu gratidão i satisfason pamodi pa sai di ses kaza dentu es friu li pamodi friu gosi ta faze nes dia li Si dentu friu i bala ba da tudu kel suporti, kunpanha-nu, vibra ku nos, invadi palku, baza dinheru, abrasu, karinhu, es tudu é un é un sentimentu é un sentimentu bon, é alegria, é satisfason. É sima frabu du ka ten nada di di reklama te agora. I dia da bai sa ta aprosima, du sa ta fika ku sodadi bedju di kes gentis di un bes. Rapaz, i mas un bes, gentis, nhos oia modi ki es foi risibidu na Merka mas un bes. Pamodi oji, oji ami N kre oia so dinheru, pa mi N meste dinheru. Nhos oia rapaz mo ki staba li. Bravo, pronta ku dólar no violino. Nhos odja la gente. Ela, dinheru, rapaz sa ta toka riba di dinheru. Agora, não, nhos obi, é ka so kela no ata odja. Ela, Ela, 100 dólar na sapatilha. 100 dólar na sapatilha. Rapaz, acho também. E, rapaz, acho também que nós abusa de dólar demais, man. Não, não, dinheiro é sempre bom. A gente que respeita dólar, não, moço. A gente põe dólar na sapatilha. Me nunca amarra dinheiro na sapatilha, creio. Gato amarra sapato só com dólar. E pa kes kapa. Rapaz, ele, que ele, nhos ta imaginaba a nhos na um palco, ta canta, a nhos na um palco. Gente, nhos compartilha tudo alguém. Nhos que cada linha de dinheiro pa altura pa es. Dinheiro pa altura é que dinheiro, gente. Nhos da dinheiro pa altura pa rapaz que vem lá de fora de fogo. Tem que papia na crioulo pa nhos entende, pa coisa fica mais sábio. Nhos entende? Pa mim é demais. Ami é di mai, nha djentis é di fogu. Nhos sa ta oi? Mas sa fogu, algen ki ben la di fora di fogu, ta ben toka. Ta mara dinheru na sapatilha. Di pavon. Nhos fla nhos, anhos é di undi? Nhos fla nhos é di undi la pa nu kuza. Tudu nho nhos fla nhos identidadi na undi ki anhos, anhos é di ki zona di Fogo? Bom, ami é di Djarfogo, freguesia Santa Catarina, zona Figueira Pavão, nasci em cria lá, 15 anos que vim pa 2015 que vim pa praia. Ya. Kel otu, nhos, nho no, pa gentis oia pa nu ka sa konta mintira, mas otu algen la fla-m el é di undi? Ami é la di Curral Grande, freguesia São Lourenço. Mas otu, vamos! É la di Fogo, tudu algen konxe el, zona Campana. E, ó, Júnior, Júnior. Ó, Júnior, telefone e quem eu quiser, telefone é tora. Telefone é tora. Grande Alex, um chamada interferindo. A mim é Júnior. Não, não, minha só tem o direito. Não, você é de lado, Júnior. Telefone yeah, é de lado. Fazer um chamada, um eu sei, eu estou dentro. Eu sei, eu estou dentro, não aguenta. Eu sei, botão dentro. Sei, botão dentro. Gente, sei, botão dentro. Gente. Deixa eu ver se eu sou ok lá. Não, não, ka sta ok. Xa ntrau bu ta entra. Gentis, nhos odja li. Rapaz ben toka li na Merka. Rapaz ben toka li na Merka. Ami, N faze es promoson antis di es ben di Kabu Verdi. Ami N konxe-s através di ses promotor Frank Alfonso y Tony Araújo. Nton, N faze-s promoson. N ba faze spozison na ses xou. Nhos sabe ki N ka txiga na es? Nhos sabe, gentis? N ka konsigi nkontra kes. Kel-li é kuza más dodu ki N odja na nha vida. I kaba Facebook fitxa-m kónta kel dia. Facebook labanta-m kónta. Ami N ka sabe kuzê ki kontise. Sô ki kantu N ta da kónta, N sta na otel ta deta, mi ku nha namorada, nos na otel. El fla-m, Selexa, bo bu ka konxe rapás. Ah, é, dja nho sa, dja nho sa, rapaz, rapaz, dja, to, vira, vira tilifoni di ladu. Tilifoni sta di ladu, rapaz. Nhos tene tilifoni di ladu. Dja N torna tra nhos. Txan oi gosi. Ok, gosi tilifoni sta ok. Rapaz, kantu es txiga, kantu es txiga. Dja sta, gente, dja sta. Uau, nu foka li. Tilifoni, anhos. Rapaz, nu toma atenson li, ki é más inpurtanti. Nhos oi li, gentis. Nton, gósi, ku nu sta ta ben fala sobri kel últimu. Ali, nu skese tilifoni. Ka nu, ka nu preokupa, no, rapaz. Ka nu preokupa, nu sta na Mérka. Li, algen ka ta perde ténpu ku preokupa, pamodi tudu li é dinheru. Nhos ba ta kuida, nhos ba ta organiza. Gentis, es tene un show na Santana, na, na Santana es, es sábadu li. Es sábadu li, Santana ta spludi, bilheti sa ta kaba. Kenha ki inda ka odja-s ten xansi, pamodi la Santana ka ten kumida, ka ten meza. É spasu abertu, bar abertu, mudjer, omi, Tudu mundu ba resebe spluzon di fidjus di Djarfogu, triu di fogu, triu di vulkon, vulkon di fogu, fidju di Djarfogu. Gentis, nhos obi li. Nhos obi li, gentis, nhos obi ki é muitu inpurtanti li. Es mumentu li é un mumentu spesial. Nhos odja, so pa nhos koia pamodi é mintira. Nhos odja kuzê ki tene na pé maradu. Nhos odja na. Gentis, kel-li é un kuza, kel-li é un kuza di otu mundu. Ah, nhos odja li. Nhos sa ta odja li? Xa N kóre ratu riba del. Kel-li é 100 dóla ki sta li sini. Nhos sa ta odja sô dinheru ki sta li sini. Nu ata odja si ten otu fotus di dinheru. Kel-li é Júnior. I nhos oia di kel otu la, kel-la é baixista, dinheru dja djunta se tras. Nhos sa ta odja modi ki e foi risibidu? Gentis, é, é, é un kuza bunitu, kel-la é kel baterista, gaju kanpion. Ami própi N fika, N fika dimiradu mo ki e fika ta toka tãu sabi si. Kel-li é gaju di son, sima nhos sa ta odja. I a, dja es torna ben, rapaz dja torna ben. Gentis, sima nhos sa ta odja, kel-li é un Kel-li é kuza úniku pa nu odja nos fidjus ta ben toka di Kabu Verdi para alén di ses kaxê. Oli, nhos obi, N sta foka txeu na dinheru, pamodi nos imigranti nu é stranjeru pur kauza di dinheru. Ningen ka ben Mérka pamodi. ka ta gosta di Cabo Verde, não é? Pamodi dinheiro ka tem. Se aquele dinheiro que não tá ganha na América, não tá ganhando na Cabo Verde, ka tem dinheiro em América. Bem trabalha dentro do frio, dentro de gelo. Isso don't make it too much noise. Ok? Não é até hoje, gente. Não é até bem hoje. Agora, deixa eu fazer uma pergunta ali. Qual a expectativa que nós temos para show na Santana? Hã? Bom, a expectativa é de casa cheia. É mais alegria também de que, que os outros, como Do tem estado sempre a receber bons feedback. Embora seja, e do tive tive dificuldade uh, naqueles outros dois shows, que coisa podia ser, se que Alfonso está a falar, mais bomba ainda. Mas algumas coisas tenta dificultar, mas nós do que para de fazer show acontecer mesmo assim. Agora a expectativa é casa cheio e Brockton e família, acho que só família tem de lugar. Yeah, ele é Quem aqui cada experiente na hora poder garantir mas gente se tá falando tem sinó, mas gente já falou ou com sinó, sem sinó e é coisa beijo. E lá só família tem de lugar, que ela anda garantir, certeza. Gente, então, coisa que está facado um de nós nesse momento e no hoje esse cartaz que tem, aquele cartaz que que no que estine para show amanhã, eu só estou hoje e aquele Isso. show ali, aquele show ali te promete é um show de trio de fogo com Vavo, tudo esse é de filho de Jarfogo, esses que tem de outra ilha, mas te representa tudo outra ilha. Porque nós tudo cabo-verdiano bem de dentro de vulcão de fogo. Por isso que nós não te briga, faz. Sangue quente. Nós, só com aquele de fogo, sangue mais quente do que nós somos. Eles estão morrendo no vulcão. Yeah. E ele, Ah. gente, ele, essa oportunidade no Restaurante Santana. Restaurante Santana é na 684 Crescent Street, Brockton, Massachusetts. Gente, quem os perde show ali. Não não tá tem DJ e Larry Love e DJ Mensch. Não tá batendo show ali com esses artistas, mas uma coisa que quem para nós fala, que é muito importante. Modo que nós te sente que os rapazes que acompanham nós, que os artistas que acompanham nós ali na América. Modo que nós que se acompanham, modo que se toca. Pô, mano, um é baterista. Uhum. Aquele baterista que é caminho de Cabo Verde, vem de Cabo Verde. Não, não, ele é de fogo também, mas ele é surdoso de fogo. Um é de Cofigueira, aquele outro. Eu sou alguém de fogo, então que está na fala. Sou de Yeah, fogo. yeah. Esse é músico. Essa música é um encaixe perfeito. Essa entender, cara, que é a linha de, de, de música. Essa, essa adapta rápido. Para quem que quer saber, eu tive 12, 12 dias de ensaio, um para nós, um para Vavo, mas essa é, é músicos que é tio experiente. Essa é pega toca. Essa que tem cinema, tio. E também sabe que tive, nós tive alguns constrangimentos por Uhum. causa de época de Covid também afeta nós também, não sei todos. Yeah, tio, tio, tio. Porque coisa que nós pensa sobre Covid-19 ali na América, mó que nós hoje, mó que nós hoje, nós hoje a diferença em relação a Cabo Verde e de que esse público na show que nós também na Cabo Verde, que nós também show que nós ali na América. Nós hoje alguma diferença quanto à prevenção, quanto a coisa que nós está falando sobre aquilo lá? Bom, uh, aqui em Frabo, acho que naquela hora tudo alguém sabe mais é com aquela euforia, com aquele, com aquela vontade de mostrar aquele, aquele carinho. Mas é um lugar que ali na América é exigido cartão de vacina, então tudo sabe sob controle. Mas lá dentro já é, tudo alguém sabe contente, sabe alegre. Alguém esquece. Yeah. Houve invasão de palco, houve hora que guitarra teve que, que, que perder som, para uma hora desliga pedal, alguém já sabe demais, as basas na palco de tio, que uma invasão total, mas é o seguinte, na, fogo, na, na praia era um pouco diferente, mas lá do que do que tem que as invasão de palco, de ali alguém estava mais eufórico, estava mais contente, com mais brilho também, mais saudade já, essa fica tá subir palco, tá tra microfone, tá tá pegar alguém, tá abraçar, tá fazer tudo coisa. É um, é um sentimento muito bom próprio. É uma coisa que nem do que você te imagina. Do que você contava com aquela, você contava com essa presença lá. É coisa que ganha fica de segurança, tá atrás alguém na palco. Nunca sei se senhores tem aqueles vídeos lá, mas onde ela num, num canal no YouTube lá. Tá pega gente na palco, invasão total, que nem que tá deixando toca que vale mais para morrer. Tinha alguém na palco, tá mostra alegria, tá base dinheiro, tá abraçando, tá contente com nós. Mas xa fazia nhos ta imaginaba ki nhos ta, nhos ta receba recebido dentro desse pandemia ali, ku nhos dentro desse pandemia ali, ku kes tudo público lá e ku kes invasão lá, nhos ta conseguiba imaginar aquela? Ah? Rapaz, que a imagem tranca. Outro vez. Rapaz, não tá tranhoso da tua entra, gente. E aquele grupo ali e merece txeu, txeu, txeu pa txeu, txeu pa apresenta mas na Europa também. Porque show que odja de kes rapazes ali foi um show diferente. Foi um show tocado pa viola, bateria, órgãos e teclado que digo e rabeca, também tem aquele outro violino. Eu só estou hoje, gente. Foi uma invasão de alguém, alfuria. Alguém começa a perder cabeça, tá subir palco, tá babadja, mulher com homem lá na palco. E o que não olha é que que ela foi um coisa muito, muito poderoso. Foi um coisa muito grande que não olha na povo de Cabo Verde, ali na América. Porque no sente Cabo Verde naquele show lá. A mim nem que chega nesse. Eles bem falam, ah, bom, para mim, o jovem, não para mim, que estava jovem, eu que todo mundo lá que se ataca, que se invade, que se te deixa, alguém passa, se tá que dinheiro tá por ele guerra para botar dinheiro. Mas que para botar assim nós tem que subir palco para bem outro troca 200 dólares em 1 dólar, 5 dólares, com 10 dólares para virar mais show para fazer chuva de dinheiro. Agora, que para mim perguntava esse e se espera para bem entra. Se espera para bem entra, se quer cine. E em que perguntasse para saber quanto dinheiro que eles dado só na chuva de dinheiro. Porque se manuta hoje, isso demonstra que imigrante, um papi com amigo é francês, e, mo, crioulo que tá muda, não, crioulo vai fazer chuva de dinheiro, a mim fica espantado, a mim que tá esperando. A mim tô já aquele só na, no continente africano, que então hoje, só no continente africano, que então hoje, que as, que as orquestras fazem show, que então é que as gente tem dinheiro, também que esses dinheiro se afá, porque esse dinheiro, que, por exemplo, dinheiro, na, na, dinheiro de, de, de África que tem muito valor. Tá espalha dinheiro, tá fazer tudo aquele filme, cá. A mim que ele nunca olhava. Rapaz, tinha que conseguir entra, gente. Já esperasse, esse também entra. Então, o que é que te acontece, gente? Canto hoje que chuva de dinheiro. Vou fazer, se tudo artistas de Cabo Verde, bem merca, recebido, de maneira, também canto é tranca folha bem, onde seba, yucari, faz também chuva de dinheiro no aeroporto. É assim que diáspora gosta de recebe nos artistas que também de Cabo Verde. É que para de artistas que têm dinheiro, não. É que para de artistas também quebrado, não. Artista tem esse cachê. Cada um desses tem esse cachê que está pagado, é um trabalho, é bem é missão. Mas bem toca música de Cabo Verde. Não se Então é extremamente importante, gente, é extremamente importante para não nunca, nós ouvir, nunca que não abandona nosso aquele que é de nós. Para morrer, cima está falando, mar nunca para para pescador. Mar nunca fecha a porta. Pescador, mar está lá para pescador. Então, é assim também que nós, artistas cabo-verdianos, deve ser a partir desse momento ali. Não é que tranca folha, com o prego, com aquele outro artista, comidão, como que chama, que se vai, bota um monte de dinheiro para esse. Também, no bem olhar com aquele trio, trio de fogo, no onde que esse vazio sucesso que esse. Não, foi em cima estava. Assim, yeah, good. E, então, gente, cima Santa Fanhos foi um momento, foi um momento especial. Agora não há até hoje, esse partes ali, por parte, nós hoje. Rapaz baza show. Bueno, kel djente na palco, nhos oi mo ki palca. Dinheiro, nhos oi, txuba di dinheiro. Txuba di dinheiro. Uh! Uh! Nhos odja la dja. Gente, ele. Gente, é, é bonito, é bonito nu odja es atuason di rapaz li na Merka. Ó Vado, Vavo, xa-m faze un pergunta li, Vavo. Kaba N ta bai pergunta. Vavo, kuzê ki bu xinti na kel mumentu la? Ó Vavo, Vavo. Alex, un minutu li. Nha, nha, rapaz, nhos ten ki ta konpo nhos tilifoni la, Vavo, pa nhos risponde-m modi ki nhos xinti. Pô, mi kel kuza la ki N sa ta odja gosi li, rapaz ten talentu dimas. Rapaz toka tudu múzika. Ó Vavo, Kantu, oi ali Vavo, Vavo, kantu, rapaz, nhos tene problema ku tilifoni, nhos poi tilifoni num lugar, nhos larga tilifoni la, na merka tilifoni ka meste toka nel, tilifoni ki ta trabadja, ka nhos nau. Nhos obi li, Vavo, ó Vavo, ma bo você faze esse pergunta li, Vavo. Vavo, kantu sa ta toka li, Vavo, sa ta obi? Sa ta obi? Kantu sa ta toka, Kantu bu sa ta toka ki mon sa baza-u dinheru, kel otu sa ta pega-u pa badju, kel otu sa mete-u dinheru na bolsu. Ami na kel dia na xou, nha mon sa mete-u na bolsu. Na, ali, na Kabu Verdi ta tradu na bolsu, li ta metedu na bolsu. Ali ta pô na bolsu. Yeah, Modi, modi ki bu xinti na palku? Nu kre obi-u. Não, por acaso me sinto, sinto orgulhoso pa, pa, kes, pa kes público que estava lá, com família, tudo dando aquele bom, dando aquele bom esforço lá, foi bastante contente. Obrigado para pa nosso show que fazer, portanto que eu tenho que fazer. Estou bastante contente. Espero até continuar cada vez mais forte. Ô, Jerry, e xa-m faze un pergunta li. N repara na nhos tudu ki sta na palku, nhos 4 ki ben di Kabu Verdi i kel tanbe ki sta na Merka. Ma N sa fala pa kes ki sta na Merka e ten otu mentalidadi, bu sa ntende? Pamodi anho nhos ben, nhos ben pa li ma nhos traze kel umildadi. Ami N odja nhos sima ki nhos sa toka na Kabu Verdi. Nhos É verdade, yeah. Kual é, kual é, mo ki bu ta odja kel spiritu ki nhos ta toka na Kabu Verdi i kel spiritu ki staba li, nhos ka sa xintiba o mesmu spiritu? Kel é verdade, du ten kel emoson di Kabu Verdi pa Merka, tudu igual. Ya, gentis, sima N ta fla nhos, i nu ten kel show li, sima nhos sa ta odja, ki é es sábadu li, kel-li ki é inpurtanti, ki N kre pa nos tudu ben odja, purki xa N poi kel-li pa Vavu odja se kabésa, modi ki el staba. Primeiro, era bom. Dentes, kel é kel show ki ten es sábadu li, dia 29, na 684 Crescent Street, na ristoranti Sasa e Santana. 684 Crescent Street, ristoranti Santana, na Brockton. E pa kel ki N sabe, famílias é tantu txeu ki es ten dentu di dentu di Brockton, acho ki so família pode intxi intxi lugar. É verdade. Ya, Tudo ya. família vai. Não, porque ele porque ele é festa de família, como que ele não? Ele é que se tu, ele Não é que é se sempre que tu maioria faz de só família. família, porque os outros que grava também, mas amigos e Sim. dando que Boa. eles moram também. Agora, se vai tudo família, então é problema. É verdade. É, é, aquela- Ele, deixa eu fazer um coisa, eu sou uma coisa que é importante, rapaz. E não quer saber que ele gosta de perguntar, eu estou de ataque, gosta de chamar gente. Chama aquele parte ali, chama aquele parte ali que é para pôr, pô, não quer bem sabe, não quer bem sabe, esse pergunta ali, que tem que fazer esse pergunta ali, que é na voz de povo, voz de cultura, querido, para ali, puxa aquela imagem, para eles responderem essa pergunta, mas não quer saber. Não quer saber, dizer que mode que calcula ali bem ali para mode, nunca sabe e não quer saber. Ficha, ficha. Conheço que terá aquela informação de gente, eu espero ele só para entrar nele, que canto eu estava ali, sim, ah? Para ali, um pouco largo. Champol grande, nós, nós tem que bem respondendo para modo que ele não tem gigi, não tem gigi, nós. Canto dinheiro que nós conta lá, assim lá. Oi. E, e, e se for rixas por ir no caso bora, este penseiro tem um tego. Que coisa, olha. Oh, Deus do céu! Que lindo, aquele chuva, Frank. Bom, se inventou a cata brinca na ala. Afonso. Tá, cacau. Gosto, Johnny! O Deus gozo ali! Esse guinhe. Cala a boca! Rapaz, Me pergunta para o Mameiro caso bora. oh, rapaz, meus ouvidos. Tinha nem que responde. A mim que Yeah, sabe, não, para mãe. Para bater a minha parte. Para bater a minha parte. Bom, ela se ofertava acho 14 ou 16 dólares, para dar 16 dólares para dar 3 mil dólares. Mas Alex, não quer saber se vou, não quer saber se vou num vídeo. Não quer saber se vou num vídeo. Maioria de que as notas 100, que as mais alto, lá na The Strand, um segurança que estava lá frente ao palco. Sim. Ele punha dólar muito mais chique que nós. Não, hoje aquele coisa, chão contenhoso. A mim, você te afirmava um hoje, não, um hoje ele panho um dólar, um ele panho, panho uns dinheiro. Yeah, sim. Para uma hora mentira, bem, foi só que filmagem, bem, bem, fica na mesa. Coisa que acontece, mas não queria chamar a atenção, mas não queria entrar em conflito porque não tinha mesa lá, você entende? Não queria Yeah. chamar a atenção para uma hora, que aquele dinheiro é para nós, é que é dinheiro para ele. Yeah, yeah, yeah. Isso significa que roubam-nos. Yeah, rouba, E, sim. e, e alguém estava tanto atento na nós que nem liga dólar. Tá, a mim não é dólar. A uma hora próprio dólar, a mim pega dólar, não tem os com dólar. Sim, sim. sim. Não, essa que tá, o outro falou assim, primo, a mim vai botar dólar, bota torto. Uma hora o outro vai botar 20, fica tá 50, tá 100. Essa tem tanto dólar que outro bem enfermeiro bota torto, mas é minha sorte, eu mereceu, que ele que ela. Não fica tão contente. Ela ele põe essa parte, Deus que dá ele, ele mereceu, ele tá gozando direito também. Sim, Ele quer não, dizer, que cigano, tá ficas muito obrigado para morrer. É teu esforço, o norte Ele- frio que eu te senti ali. Esse trabalho, tudo aquele dinheiro, ele é cansado, ainda depois vai dar nós ele com todo amor e carinho. Eu te faço um grande obrigado por isso tudo, que Deus traz mais cheio. Odja un kuza li go, abo la Santana e pa nhos leba saku. Na, lá está na, lá está na bidon, tudo coisa está pronto. Ah, então, então nhos que manda, o que flan? Que nhos que manda dólar na bidon para Cabo Verde? Vai despachar, vai despachar. Mas, Dinheiro vai despachar. Ele, se nhos manda dólar na bidon para Cabo Verde, ele, alfândega ta cobra nhos mais caro do que avião. Acho que uma letra tem que despachar só com dólar. Alex, Alex, tem um. Hoje, como do para pedir dinheiro? Sim, yeah, just what. Ah, gente, dinheiro tá fazendo Facebook para. Rapaz, nós hoje um coisa. Usar de melhor forma que se poder. Yeah, espera um pouco. No nosso caso, é só para uma frase. Mas aquele dólar se ser bem aproveitado, é que se gastado à toa, essa tem investido no instrumento, essa tem investido na coisas para levar seus filhos também, minha tem filho ainda, mas também para uma grande notícia, aquele primeiro single já está gravado e é com aquele dólar que as pessoas Yeah, yeah. que do, que do junta, Eu não do fazer consigo. aquela poupança, do estúdio, Eu não consigo música gravar já o está primeiro pagado, single. já está gravado, você te espera mais apoio para vai fazer videoclipe. Então, ô Billy, então porque falar, então quem é esse que tem uma música gravada? Ah, é nosso primeiro música. Nosso primeiro música, é. Nosso primeiro música, não, nosso primeiro álbum. É álbum que dá. Álbum, álbum é mais cheio ainda, Não, não, álbum é cheio álbum- música. Álbum é cheio, mas aquele é nosso primeiro single que já está. A primeira música, então, que nós grava, então. Como trio, primeiro música. Como trio. Ele e. Nós falamos coisa ali, trio é três alguém, mas Vavo, modo que entra nesse trio, Libira 4. Ah? É assim, a nós é nós três, nós estamos na praia, Vavo está vivendo a fogo, assim? A Vavo está vivendo a fogo. Vavo está vivendo a fogo, ah. Yeah, yeah. Mas o Fran merece de parou, é para vir praia. Vou de praia, caminho para a América, se mais perto, para vir mais fácil. Oh, mano. Mas também é um Oh, culinário, com Ei, leia, ei, eu também sei. A mim repara um coisa na Vavo. Onde que Vavo que está na Santiago, não? Onde que Vavo está, a mim que assim não está sendo onde Vavo, mas com uma simplicidade, com maneira assim, que alguém demais. Na mãe não está fazendo esboca a ganhar. Ele é bom gajo, ele é bom gajo, se não pegar ali. Alguém, É bom, rapaz. alguém de ilha é tudo bom gajo. Yeah, Agora yeah. com a praia que botar estraga. Exatamente, exatamente. Não, mas nós nunca estraga, graças a Deus. Em cima na fogo, na Não, fogo. nós estraga só um parte. Estraga só um parte. Praia, praia e ilha que está que tá estagiar alguém. Ele aqui está forma, e tá frado, tá estrutura na fogo, tá cursa na praia. Ele, gente, isso te demonstra que Cabo Verde é um só. Gosto de eu sou preparado para nós fazer digressão para a Europa. A nós ilustra, tem maleta que você vai com arrumado de ali. Se eu chamar, como vou enviar lá, né? Não fica lá mesmo um beijo. Preparado de ilustrar. Gosto que vai muito mais. Gosto que vai muito mais assim. Eu não lanço nosso, eu gravo nosso primeiro single. Ou assim já acusa tá a tomar caminho de melhor forma possível. Nós ouve, espera-me põe luz e para mim que essa toda. E as cortam luz ou José? Nós flango que as roupas que nós bem que ele de Cabo Verde, nós está deixando tudo na América, nós está botando. Não, nós não com roupa, nós quem com roupa, nós não com vestido. A mim bem com dois cozinhar lá, mata frado, chave beijo que eu tô botado. Não tô no pôr no bidão da baco de mim. Olha, rapaz, não tive toda a foto de nós nas toas, chama café em inglês. Hoje nós na lojas com te compra roupa, casaco, aquele outro na fato, aquele outro na sapato, aquele outro. Cada um nesse lugar. Um pensei, rapaz, rapaz, quem sabe boutique na Cabo Verde. Yeah. E Alex, e aquilo é impressionante é que aquilo que gasta 10 escudos de nosso dinheiro, só família, amigos, tudo está batendo. Hoje é mim, cozinha, yeah. hoje é mim que se levava, hoje não tem canto primo ainda que tem alguma coisa, primo, primo irmão, tem sobrinho que tem ainda que chega de hoje para morrer tempo que está dando. Que dia que se leva loja, bidon, se arruma bidon, que ele quer um monte. Então, então eu se leva bidon para. Nhos ta leba bidon nton pa Cabo Verde nton? Ah, fé na Deus, fé na Deus. Eli. Eu fazer investimento na música, é que só na roupa, o sapato, bom. E que é mais importante é instrumento. Yeah, a mim já não compra bom instrumento. Também este. Nhos compra viola, nhos compra tudo que é instrumento. Vá, Yeah, yeah, yeah. vá ver a compra, vá o Flávio e vá compra Rebeca. cara. Já vai dar um Rebeca de 2 mil e tal dólares, é sorteado. Mole? Eu dar um Rebeca quase 2 mil dólares. Rapaz, nhos imaginem. Agora, chama para os fundos. Diáspora é coração e pulmão de família e de povo de Cabo É verdade, é verdade. Roja, roja ali. Ele, se nhos cabinha para América, jamais nhos te pensava que aquele era só na filha. Ou só Yeah, na É verdade. Para onde nhos chega ali, ninguém que ficha nhos porta. Nhos chega ali, moda um filho de casa, um rei, filho de um rei, um príncipe, que nhos tudo, tanto mulher, como família, como homem, como amigo, como desconhecido, tudo alguém de nós tudo consideração, valor, porque o valor que nós tem, nem nós que sabe. Yeah. A mim canto um olho nós te toca, para mim nem que chega nem nós ainda. Mas sábado ali, também te chega lá nem nós que tem segurança, pô, se se estranho subir palco, como a mim por subir palco. Nunca me Yeah. autorização. Alex, eu também eu tenho que ir a molhar no mão. Eu tenho que ir a Não pôr vou nessa pôr nada, dez Não, dólares. ele, sim, é, é, Aí eu, ele, ele, uma coisa que é importante. Não, é boa ideia que eu falei. Não tem que, não tem que fazer de meu também. Tem que fazer parte. Não, não tem, não tem que ter, mas a minha que também para meio, a minha para meio com o bidão para os peixes ali de, de palo. Sim, sim. Ah, mamá. Só que nunca tem que fazer de aquela maneira lá para mó de gente por ti foi com mas oferia, mas tem que ba ler Combina- com quantidade. Combina novidade, Frank. Sim, para Frank. mó de cozer que não faz, cozer que a equipa de faz, é que a equipa que traz nós, que traz nós é povo de Cabo Verde. Para mó que a China. Para mó que toca lá Índia. Para mó que toca lá lá Guiné. Nós bem para América. É para mó de cozer que te acontece, e estou na tranca. Só que Já vi. é para mó de nós, nós sabia que nós tinha berço ali. Diáspora que nós bem, queria que abre para tudo, para tudo, para tudo artista prende. Ora, que o empa diáspora o bem toca, o bem aquele Cabo Verde que tem condições melhor do que aquele que está dentro de Cabo Verde. Mas é um Cabo Verde. O caminho se próprio inglês. O caminho se próprio inglês. A bobo tem condutor, bo tem alguém com dinheiro na bolsa para te levar ali, para levar lá. Mas nós está começando na, no hotel, no restaurante, no hotel não, no restaurante, e bebida e, e cerveja de monte de marca. Nem eu esqueci que vai. Ó, quem vai cá ver, marca costuma o Super Bowl. Eu sou amigo. Isso te demonstra que nós, que ali que mora a beza, Cabo Verdeano é um povo que a hora que não tem, não te pode ajuda nós irmãos. Porque aquele vem bem para a América de que nós bem, acredita, e nós abre porta. E nós abre Uhum. porta. Agora, pegou em nós que está andando aquele. Por É causa da próxima vez daqui hoje nós está toca na Nova York, e nós está doido de um mês. Vai tocar na Flórida, vai tocar no no outro que é só dentro de Brockton, não, para outro lugar. Porque nós Yeah. toca todo tipo de música que a mim fica sem, a mim fica redondo, a mim fica sem sabe, não onde que ainda pega. Não agra- não agrada todo tipo de público que estava lá. Aquela aqui em frase, não, às vezes. Trio Sim, de foi. fogo é que Trio de fogo, a nós, nosso objetivo é levantar a cultura de fogo, mas é que a morte excluir, portanto fica exclusivo só para Para só para fogo. músicas de fogo. De toda atenção a funaná, tudo que os outros gêneros também, para onde lança bem uma, mas estava alguém de, de, de Monte Ilha lá juntado. Então, ou, ou queres ouvir um funaná, está contente, ou queres ouvir um bom morno, um batuque, sim. Tudo alguém tem que se de lá contente, entendeu? Yeah, É aquela, aquela foi uma coisa interessante para o meu canto, eu estou com aquele funaná de Bulimundo. Que Yeah. yeah. Separa, não tem ali sim, não tem aquele funaná ali sim. Kantu N odja kel funaná xa N djobe kel parti di funaná pamodi i kel koiza e toka-m txeu na nha na nha manera xa N djobe-l na undi ki e sta i e toka-m txeu mesmu i Spera N djobe kel parti di kel funaná purki kel kuza toka-m djenti e toka-m di un manera muitu profundu. Spera di N pô-l ki é pa nhos pode odja. Live oji é baziadu na kel-li. É un live di diskontrai, é ka un live di di sima kes live ki nu sa ta fazeba pa nhos ben da entrevista, no. Li si, xon esse aqui li. Pa mostra as Não, não, para. Não tem aquele, aquele não que foi. Para. Aquele não foi. Cham, para um pouquinho um cozinha. Para modo gosta de aquele música de é Blick Chuch, cá? É Blick Chuch, yeah. Gente, nós hoje, rapazinhos, lá de lá de pé de vulcão, ta canta música de Blick Tchutch, canta mi era menino, ta ouvia música de Naquele dia tão lindo, no céu azul, no, de inocente. Nhos obi li, gente. Nhos obi agora. Primeiro nu ta começar é ku txuba, que dinhe, Blick Tchutch que manda txuba de kel dinheiro lá pa nhos. Pa andar se parte. Sim, nhos oia. Nhos obi. Ah, Bie. Kel, kel é 20 dólares que menina deu outra. Grande amigo, risada. Jesus. Nhos odja, dinheiro tá botado para ninguém. Fica. Kel é mais outra música, gente, não tá hoje. Nebius. Uau, rapaz, que você é bom, você. Rapaz, tá toca riba de dinheiro. Nhos é só dinheiro na txona, gente. Gente, ka nhos perde Santana, não. Santana dá mais um salto mais para frente. Aquele é de Quênia. Tony Fica. Tony Fica, amizade. Só porque eu não sabe, toda desde que os artistas mais antigos têm que ser aqueles 69, aqueles juventude também. Rapaz, rapaz, Deus mata, Deus arrebenta com come. Não olha. Uh! Ele não tome de fim, mano. Ele usa por de fim. Gente, eu hoje. Tanto emoção que a corda arrebenta. Corda arrebenta. Corda arrebenta um pouco sem corda. Tá lembrando tempo, man. Bravo, Catias. Yeah. Música deu música, a vez que tinha o guitarrista, a vez que eu conheço ainda apanhar, me cumpriu demais. O teu trabalho. Oh, Jesus! Tenho orgulho de nós, rapaz. Santana tá explode. Santana, ele, ele, ele vai despedir de nós em grande, Alex. Yeah. Tá dor no fundo do coração, velho. Ele é mó bobo, Marley. Foram um dia na casa, mas mas aquela é pequena, mas só família que vai visitar aquela. Nessa não tinha lá problema. Yeah, yeah, yeah. Ele, ah, Pensa que eu pensei meio pequena, é só amigas com família que será. Eu sou ele, gente. Rapaz, ele resolve põe dinheiro, põe. Santana tá, ele, Santana parede tá rebenta, está. Ah, sim, sim. Uau! Jesus! Yeah. Olha a corda até arrebentar aí. Corda rebenta! Corda arrebenta, Alex. Mas toca tá contínua, que pode parar para mão corda. Toca te corda rebenta. Mas muito forte, tá com três guitarras, se rebenta, vai apanhar aquele outro. Ele apanha outro viola. Apanha mais um para acabar com a coisa. Rapaz, só toca riba de dinheiro. A mim que ele não quer sentir. Toca riba de dinheiro. A nho desvaloriza dólar, Gomes. A eu queria que dólar tem dado riba dele. Ah, dólar tá estimando, tá estimando, tio. Mostra edição, Alex. É aquele que de nós. Ouvir nossa música, batuco, tabaca, unaná, Minha mãe, é aquele que nós. Gente, Tony Araújo já falou que se vai para França. França para França, seus managers. Bom, que ela tá explode na França, mas ela tem chuva de um. Se parar, pera, tem fana. Tem fana nada sua, tio. Uni do barro aguenta tranco. Ouvindo música, batu, tabaca, unaná. Mas... Tchan, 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 tchan. Anka, funaná. É keli que di nos. One. No, no, not now. I'm in live. One. Batabanka, funaná. É keli que di Rapaz, e kuza ki nhos faze li na Merka e nu ta pidi nos di CV Diáspora, no, I'm doing something serious. Kuza ki nu ta pidi nos di CV Diáspora na programa Voz di Kultura, na programa Voz di Kultura, tudu artistas e konjuntus ki sa ta ben pa Merka o pa digreson pa Europa, N ta pidi nhos favor, managers ki ta sta na Merka e na Europa, porta di CV Diáspora di programa Voz di Kultura sta li pa leba kes artistas más pertu di públiku. É ka só na palku, é ka só na show, mas sim através di es plataforma ki é CV Diáspora na programa Voz di Kultura, porque ami é un artezon, ami é un artista, N ten sensibilidadi e na undi di nu bai nos tudu artista djuntu pa na pa frenti. Porque se algen na Noruega ta oia nhos, rapaz. Se ta algen na Fransa ta oia nhos, nhos sta na Merka. Se ta algen na Inglaterra ta oia nhos, se algen na Suíça, se algen na tudu kantu du mundu ki kabu-verdianu sta, ta odja nhos. E es show li é un show ka show di organizadu nau. Li nu sta sima, sima nu ta sta na un paródia, sima nu ta sta na un konvivênsia. Dja nu odja txuba di dinheru, dja nu odja viola rebenta, dja nu odja mos ta sola ku boka, Junior ta sola ku boka, pamodi viola rebenta, dja nu odja algen invadi palku, dja nu odja tudu li si li. Kuzê ki N ta fla nhos di Noruega, Ambrosina da Silva? Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, gentis, just one moment, guys. Just one time. Kuzê ki N ta fla nhos, gentis? CV Diáspora porta sta abertu pa tudu artistas di Kabu Verdi. Nu ten lives ki é lives di kultura, ki é stilu di kel-li. Nu ten live ki é lives di kel-li. Nton, rapaz, xa-m faze nhos un pergunta mutu inpurtanti li. Modi ki nhos odja, pamodi li ami N ka odja ninhun tilivizon ta txiga na nhos. Tanbe N odja Kabu Vídiu, Kabu Vídiu Jiji. N ka sei si nhos txiga di fala ku Jiji. Acho que tive oportunidade de falar Jiji com di Kabu Vídiu, Valdir, Valdir faze live ku nhos. Yeah. Mas N sa ta avisa, N sa avisa Valdir li si dipôs sa ta odja live manenti. Pamodi Valdir kantu e faze live, nhos toka múzikas di ki deve ser di mo ki sta fla mi di autor privado mo ki sta txoma la e Ah, ok. kel vídeo foi tirado di Facebook acho eu pa mim ka sabe di kel vídeo mo ki bai pa mon ko é kel live mas então Yeah, por uma aquele- gosi deve ser por uma Ah, pá. questão de direitos autorais. Yeah. sim e, e, e sim yeah direitos direitos José Direitos autorais. Sim, direitos autorais, já. Kuzê ki ta É. kontise, não nu sta li, gentis. Tudu algen, artistas ki kre ben faze show na stranjeru, nhos prokura komunikason susial, nu filma show konpletu. Valdir fez filma show konpletu. Kel é, não, é, N odja, N odja Gigi la, pamodi N tive ki Gigi filma-m na nha mesa tanbê, na kel primeru show. Ma u ki N sa fla Valdir, Oh, e Cabo Vídeo debe sta la na Santana pa faze entrevista ku N ka sei Valdir deve ser inda ka sta preparado pa kela porque sa ben di un recuperação nesse Valdir ka bai pa ten un alguém pa entrevista tudo alguém la uns 20 alguém entrevista público subi palco entrevista nhos nu meste nu meste vida na komunikason sosial. Nu meste poi kuza más kenti, pô, nos sangi é kenti. É ka só dólar, rapaz, ka só dólar. Ano, ano nos sangue te corre. Nós nós te ferve. Ele, ó, Valdir. E na Santana, N ta akredita ki nhos ta ba sta la tanbe. Ami N ta ba sta la, gentis, y N ta ba faze spozison. Y Júnior dja dizafia-m, N ten ki leba un, nen se 100 dóla, un 200 dóla, un 300 dóla. Nen se poku nho pô na mô. Nen se 50 dóla nho ta troka-l en En, en en, 10, en un 10 dóla, ou en un 5 dóla. dóla, un a un nho ba ku el. Não, não, 100 dóla, não, 200 dóla trokadu é txeu un dóla, mo, dja N ta bota txeu. Ya, sim, kel-la tanbe. Es ten firma nho ta bota dóla tanbe. Gentis, nho obi li, tudu algen ki sa ta bai la, tudu algen ki sa ta bai kel show, nu sa ta faze un dizafiu pa tudu algen, nu ta sigi sujeston apezar di es prublema fiziku, mas Alex sta so na tentason. Valdir, bu ta bai, nu ta ranja un lugar spesial, vip, Ningen ka ta ba toka na bo, bo bu ta sta la, sinplimenti bu ta poi algen pa papia ku bo di lonji, dispostu ta kuza, pamodi kel-li é un kuza bunitu i dispostu. N ta konvida tudu algen ki bai leba nen se 10, 20 dóla, 30 dóla, pa nu da más dinheru inda pa es. Valdir, Valdir ma nen se na palku el ten un lugar la djuntu ku nos, el resebe-nu Ya, un forma kanpion la. El resebe nhos di forma. El reserva-nu un lugar na palku inda si Se el ta marka prezensa la, kel-la é pusível pa el. Sin, gentis, pamodi i kel-li é kel-li ki ta dizenvolve nos kultura kabuverdianu. Óra ki nu djunta, nos tudu djunta, nos é mó furminga. Anos óra ki poi un asukar na txon, tudu algen ta djunta. Anos sô podu múzika nu djunta. Nton, rapás, Rapaz di Fogo, rapaz di Brava, rapaz di Germãe, rapaz di Bovista, rapaz di Sal, rapaz... Imagina, é kantu rapaz ki N ta fla di tudu ilha, Cabra, di Somália, di Tarrafal, di... Gente, tudu algen bai, nu ta faze un linha ki kada óra é un algen ki ta subi palku. Pa ka ba-m vai di palku, nau. E organizason ten ki faze kel kuza li. Kada óra un algen ta da se show. Sim, kada óra un algen, ma na un múzika pode bai 5 algen da show. Faze bu txuba, kaba bu bai. Bu dexa outro algen ben bai se txuba. Gente, kel-li ta dimostra amor di un fidjus ki ben la di Fogo, la di interior, ki sa ta abri porta pa otus show. ki otu artistas ta ben tanbe ta ser risibidu sima nhos. É pur isu ki es ben pa CV Diáspora, nu faze es publisidadi, bai pa Kabu Vídiu, nhos faze publisidadi y nhos faze intrivista, bai pa vi através di Afonso, Frank, Tony, tudu algen ki ki suporta es kuzas di online, nos tudu sai a ganhar, no nu ganha más di ki nhos. Nhos sabe kel-li? Kel ki nhos da-nu ka ten pres. Não, de Ah, mesma não, não forma. ganha. Ah, 3 mil dólar, 3 mil dólar na América, eu ta ganhar pa na pouco tempo. Alex, Hã? Alex, kel segundo show ali, di tantu dinheiro ki kai te agora ka partir mor tene preguiça ba contal. Você vai lá gosta de. Estou de tu toma coragem ba contar algo assim. Gente, gente, eu sou, gente, gente. Gente, é aquele que é bonito. Li no ta odja ki investimentu, N sa ta ben termina live kel pontu di importanti, rapaz, nhos obi li. Artistas kabuverdianu, tudu ki sta na tudu mundu spadjadu, ma kel prinsipalmenti ki sta dentu di Kabu Verdi, nunka ka bu dizisti di bu sonhu. Si abo é un múziku, N ta fla-u di múzika nes mumentu li ki nu sta nel. Si abo é un múziku, trabadja inda más inda, pamodi dia ki bu porta abri, bu ta pensa bu ba séu, pamodi é tantu amor i atenson ki nu ta dadu na diáspura, purki na si nhos ba Europa, nhos ta ba resebedu do mesmu manera. Ou mutu más tardi, pamodi dja es odja Mérka é un konpitison, Europa ku Mérka. Yeah, yeah. Eli, nton kuzê ki ta kontise, gentis? Eli, kuzê ki ta kontise? Kel 1.2 milhon di kabuverdianu ki sta na diáspora, é kel-la ki é soluson di nu labanta kel ki sa ta móre na Kabu Verdi. Es luta dentu di sol. Kantu noitada nhos toka la na Kabu Verdi? Kantu, desdi ki tenpu nhos kumesa toka? Desde 2015, du sta djuntu ta toka. Txeu, txeu, é txeu, txeu. É txeu noitadas, a vir tu toka 12 hora toka. Djimba toka, djimba toka uma hora de, de tarde, hora do almoço, bem uma hora de noite. Me txiga casa de noite. Se mo trabalho na fábrica na América. No início era txeu complicado, pa pa ter É só pa mo ali todo dinheiro, lá porque tá muito dia, mas é quase que ele me. pa ter que pa ter que conquistar um espaço é que fácil. E praia Sim. tem tipo músicos, então para ter que Não, da convida presidente de diáspora, para mora, fica contente que nós nós está com o presidente de CV diáspora, um gajo muito pisado. Yeah, yeah, yeah. Até entra lá e foi ele que é responsável de coisa, ele é um bom gajo. Antônio, por entre, entra lá. Oi, Mário. Rapaz. Como que está? Olha, Boa tarde, Boa tarde, boa tarde. Então, agradeço imenso sempre nós recebemos as mensagens, sempre nós atende para tudo que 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 que, que manda as mensagens, nós é rápido, tá atende. Obrigado para tudo, ok? Não, Antônio, vou falar uma coisa aqui no comentário que que esvaziou, esvaziou o Cabo Verde, não é, América? Oh, yeah. Canta toca, canta toca música de Bulimundo. Um, uma história muito pequenote. Meu pai, quando Bulimundo batoca na, batoca na Angola, só meu pai que tinha, meu pai que fazia tudo coisa de instrumento. Só meu pequenotinho, não estava onde Bulimundo estava, uh, e estava esse e até um, uh, e Cachaça. tubarões, tubarões, Os tubarões, tubarões sim. também bailar, me pequenotinho, meu pai te ensinava-me tudo coisa de instrumento, faz aquele, faz aquele, faz aquela. Então, eu sei, desde pequenotinho, aquele, que música de Bulimundo, música de tubarões, está sempre na mim, você entende? Então, portanto, canta esse, esse toca aquelas músicas lá, pô, Leban Cabo Verde, Leban canta, canta lá Angola que Bulimundo batoca, ou que uh, Tubarões batoca. So, obrigado para aquela. Nós, nós temos um grande talento. Talento de nós é Obrigado, infinito. obrigado. Obrigado nós, para pa Bo e para Alex também, que tem estado durante o suporte desde Cabo Verde e que realmente abraçando também. Alex, Bo, de Bo já está pago, Bo Budala já está dentro. Nem que Ah, não ah, ok, ok, cadê? Tá, Eli, Tudo Eli. suporte, que tem dinheiro, que tem, que tem palavra, vamos, Uhum. Eli, compensa tudo aquilo. Vamos fazer uma coisa. E, e Uhum. é que está dando orgulho demais o que não está fazendo aquilo lá. E às vezes Ah, dinheiro, fica- é, dinheiro é importante, que assim mesmo, o que não está fazendo aquilo para nós é, é um grande orgulho para nós. É um grande orgulho porque nós não, é aquela aquela contribuição que não quer dar. Às vezes alguém está pensando, mas não, não quer falar só de política. Não, não, não tem que falar de Ah, nossa Nós também temos que reconhecer tudo aquele nosso esforço e aquele, e aquela vontade de apoiar, dando aquele suporte para até hoje ainda estar ali. Para modo de eu tenho saudade de nós, mas nós queremos esquecer de nós ainda. Ótimo. Agora, nós bem flor, agora. Nós bem flor. A nós, a nós, a nós ganhando do tem. Agora, e, Lebano, nós mas já levando, eu tenho problema. Ok, vamos nós ao vivo, nós bem flor. Você tá, você tá um pouco de frio, mano. Menos. dia, dia agora, dia só tá fica pouco, você entende? Ok. Ela só se reza com cozinha de Covid e panhar por ter mais uma semana ali. Próximo mês, próximo mês nós vemos. Ok? Você quer dizer que Brincadeira, brincadeira. Covid é coisa séria. Rapaz, Um rapaz. abraço para nós, ok? Ok, valeu, velho. Valeu. Obrigado. Força. Tchau. Tchau. Ah, é, tchau, tchau. Ah, gente, nós ouvimos E nesse fim de live ali, não tá fala sobre esse show ali que não tem. Porque tudo artistas de Cabo Verde para entender que chegando, quando tranca folha bem para para a Europa, depois é bem para a América, e hoje essa vida tá muda. Aquele trio de fogo ali, esse primeiro digressão, também já se começa a ter fruto. Para mim, só dinheiro que botaram num show, isso foi quase 3 mil dólares. Mas aquele moço que panha, aquele outro lá, estava parando, sabe cá. E então, o que que acontece no tem aquele show ali na Santana, na, na Xanjobi, dados concretos, para que falha, na 684, nós que toca música, ou quiser. Nu ke dispidi di bo ku músika, pamodi ka ta da pa nu ka toka pelo menu. Ok, espera, só para aquela publicidade ali. Gente, na 8, 600 e 684 Crescent Street, na Brockton, na Restaurante Santana, nhos faze possível de nhos panha nhos bilhete mais rápido possível, porque porque se nhos ka panha bilhete, família também ta ocupa espaço moco, já ta fica show de família, que ta fica show de Família ta esgota. Yeah. Nhos rabata hoje, o mais rápido possível. Está na Afonso, na Boston, sa ku Frank Teixeira, sa ku TT, que é Maria Gomes de Lon, que tem Laundry. Então, tudo que as localidades ali, ali sendo escrito. E Xanlê, que é, na Brockton, localização de venda de bilhete, na Sodade Barbershop. Espera, de qual toque ainda não. Para, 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 para poder explicar, gente, escusa de. Ok, nem de dinheiro, mas, mano. E na Brockton, na localização de venda de bilhete, é na Sodade Barbarias e Barbershop de Lúcio Fernandes, 508 857 33915. Dispondo tem na Luísa Barbosa, Empire Unisex e Beautiful Salon, que é 508 232 3047. Dispondo tem na Green Light Salon, que é Flávia Andrade, 508 857 e, e 0858. Depois no tem na SS Barbershop Sabino Pires, que é 508 510 4208. Domingas é Salão também, 508 593 7955. Gigi Monteiro Air Salão, 508 472 505.442, que é Yolinda Air Salão. Depois no tem 508 427 e 54 55. Maria Gomes TT Laundry. E 508 e 631 3102. Depois não tem Afonso na Boston. Afonso que é 500 e 857 22 20, 22 12 ou 212 921. E também não tem e lá América Barbershop, que capacidade concreto. Gente, nós tudo no bem passa sabe lá na Santana. Ok? Mas eu também posso pastor que aquela última música que é para não poder onde está pode? Rapaz, não nem está. Champonho. Ei, Alex, eu estou indo. Você estou em assim. Eu quero um peça para quem por aí bate anima. E a nós chora lá. Choro com os mano. De tranca. Nós que ganhamos deste mundo, por isso nós não perdemos Deus que ganhou Deus mundo, por isso nós não perdemos Yeah. Gente, obrigado para todo alguém que assiste esse grupo Trio de Fogo e também Vavo, que não tenho admiração para Vavo, teu, e de ser maneira de ser, sua simplicidade. Um Elta toca, sou de fato. Vavo toca, sou de fato. Oh, vamos. Rapaz, eu viro para os um beijo. Vamos, vamos. América, Alex, acho que eu te vesti. Vamos, sou tcheca. Vamos. Vamos, vamos. Você vestir, foi só vestir tracheca. Vai ser para vai ser contente. Vamos, já fazia o pergunta. Não sei, Alex. Vamos. Amor, amor para mal vestir de fato a toca, Rebeca. É dólar, hoje é dólar, é dólar que hoje é demais, não tem que ser fácil. Gente, nu ta fika muito contente, nu ta fika muito contente ku nhos presença e ki sábado nu ta torna encontra na Santana. N ta ba tene nha artesanato la també, ki N ta pode, acho ki N ta poi la di dentro, porque N fazeba la, foi muito espetáculo, na ser amigos e conhecidos, artistas e amigos de Valdir Alves, ki fazedu la, foi espetacular, mas só ki des bes li ka ten kumida. Pamodi si poi kumida, pratu ta rabida, panela ta kema, pamodi algen ka tene tempu pa Causa um kumida. parto, pa tu poder bodja, bro. Yeah. Sim. Então, kuzê ki é última palavra ki nhos ta dexa li pa com que povo sa ta spera kel kel último, nhos sta na cocorota, nhos sta quase ta bai. Yeah, já está na fim, já. Já está na fim. Kuzê ki nhos ta dexa última palavra pa pa público? É assim, uh, eu queria falar um muito obrigado para tudo que é alguém que marca presença na show, tudo que as familiares que recebendo ali, que dão aquele suporte e tudo assim. Eu queria falar um muito obrigado. E também um obrigado bem especial, Alex, para o Modi. Tem teu alguém que fala assim, já compra bilhete, mas nunca pode estar lá. Que é uma forma para ajudar nós, é uma forma para mostrar nós aquele carinho, para outro tinha seu trabalho, outro caminho era longe pelo pelo guia até lá, outro é alguém grande, sabe, frio demais. Mas tudo mostra seus apoio. As compra bilhete, depois fica na casa, depois olhando na live. Então, que as gente que estava lá também, eu te faz um muito obrigado. E que as que estava lá conosco, eu te faz obrigado mais um beijo. Só conta com eles de novo na, na Santana, na Brockton, para fazer aquele grande despedida para o já eu tenho pena caminho. E um muito obrigado, bem. Um minuto só. Muito obrigado especial para aquele trio ó, que é de organização, que é Tony, Frank e Afonso, que dando aquele suporte, que trazendo lá de Cabo Verde, que mostrando outra realidade, que dando aquela oportunidade na música que eu durante job, que gosto sim de eu conseguir uh, dar um passo, e eu estou esperando que continue junto, para lá para frente. Muito obrigado para eles, vida e saúde, que tudo que é por mão Deus te abençoasse, e que o último show ali também compensa tudo que os outros que eu fazer, e que tudo te corre direito, e aquele, um grande abraço para a CV Diáspora, Voz de Cultura, e tudo alguém que está acompanhando, de perto, de longe, onde quer estiver, um grande abraço de Trio de Fogo e Vavo de Pina. Yeah, e então se Vavo, onde nós quer fazer alguma coisa também? Yeah, yeah. Não tem nada aqui para mim, agradecer para tudo quem que que apoiaram nesse, nesse show que deu que dá ali na América. Obrigado para o estúdio, obrigado para aqueles também que dando que esforço que vem trazendo ali. Obrigado para tudo. Seja que tudo que será mais melhor ainda, quero ver mais melhor ainda para frente. É muito humilde, Simão. uh, Michel, não, Michel é fadigado. Michel, dizer o que é falar. Muito agradecer bastante tudo esse que suportaram, dando aquele apoio, tudo família, que põe no aquele mão fichado, tudo amigos, tudo. Ah, Maria. Tirando aquele grande suporte ali, dia de basta tá chegando, só tá vira querer mais triste, mas tem que ir senão se o acabar com a torna bem, né? Agradecer okay. tudo alguém que, que vai apoiar naqueles, naquele show que não vai dar, principalmente família, minhas famílias que apoiam e o outro até apanha acidente naquele, naquele show e nunca sabe meu nome. Ele vai ter que quebrar. Ele, ele, ele vai dando aquelas, aquelas forças de trio de fogo, vamos ver, o nosso fã. Estou agradecer de tudo, de hoje para frente, que usa está a ser mais melhor. E, para e, oh, Vavo, e Vavo, esse tapiri, Vavo que tem coisa de toca lá? Não, é que tem. Oh, Vavo, violino, violino sem elétrico. Agora, Vavo poder cantar, menos que o primeiro é bom na canta, nunca sabia. Ah, Vavo, oh, menino Vavo, tem que ter 12 violinos, um elétrico yeah. e um acústico. E aquela. Canhuda para duro, não, antes de ir bem. Você tenta ir lá para o mercado, isso hoje você não Marco Frenado, ainda está Ali, Licina, ó, Valdir, Valdir Alves, a mim, Tony Araújo, ok. Buta tem que ir violino lá. Gosto desse desafio aqui. Valdir Alves, Tony Araújo, Frank Teixeira, Afonso, a mim e não ouvi mais outros alguém que se ali na live para hoje se não te consegue kunpra nhos ô apoia pa bu ten un akústiku pamodi e ta sirvi-u inpurtanti purki lenbra ki na Kabu Verdi lus ta bai. Yeah, kele, kele. Luz ta bai, nu ten ki arranja kel ki si ke luz bai, é ka ta bai. Tá, yeah, momento sem dinheiro, você só se vive amigo assim. Yeah. Então, que ele é muito bom. Gente, não te desejo tudo, muito obrigado. Okay. Muito boa noite. Tudo o público que está ali, ali, champoiri, tudo alguém que está ali, ali, obrigado pela presença, porque é assim que Cabo Verde se desenvolve. É quando Ok. diáspora e Cabo Verde, quem que está na Cabo Verde, para nos se juntar, para nós é um só povo, um só nação. Não fala sem separação, porque nós é unido. Então, desejo tudo, sucesso. Sábado, não te encontra no Restaurante Santana. Obrigado, Alex. Ninguém Obrigado por tudo, Leva Alex. aquele paca de $1. Caminho mas não, um paca de $1. Troca 200 Depois nós é um na dólar. bolsa, se bate um, outro alguém pode apanhar. Ah, bom, Não, ah, bom, sim. galinha, galinha grande grande tem que papo. $1, $1 também com saco. Para tudo alguém leva aquele paquinho. Paquinha de um, paquinha não, pacona, dá $1 canado. Não, Afonso, Afonso troca dinheiro, não que sabe? Não, troca dinheiro, mano. O dinheiro na América trocar tudo com. Não, Afonso, Afonso está preparado, que você saco dólar, quem que tem Ah, ok. Ok, gente. Então, muito bom. Não estou conta com a presença de tudo. Alguém. Valdir Alves, não estou conta com a presença de Cabo Vídeo lá. E se você pode também falar alguma coisa lá naquele evento lá, porque boa é uma imagem de comunicação social. Nós, se não se faz live, é para uma graça, bom. Yeah, yeah. Inicia essa caminhada desde 32 anos de Cabo Vídeo, imagina. Yeah, tio 32 ano. anos Beijo, é um beijo, geração. Mas É um beijo que nós geração. cuidar de trabalho. Yeah. Sim, é uma geração. Então, se não se está a fazer live é por causa de Valdir Alves, que abre esse diáspora, que nós tudo ali, tudo nosso barriga Já tá tive força para ela nessa recuperação. Sim. Como eu recebi muito com o braço aberto, é um homem de bom coração. Yeah, Deus traz e- saúde. E, como você me gosta de sabe, se não está lá conosco, toda a pé. Não, eu também, mano. Eu também de vez. Eu também de vez. Nem se pôr ambulância na rua com o doutor. Mas, Eu tava ela assim, que já. acontece. Que não te arranjou um lugar direto que você pode xinta, você tem bom atendimento, boa água, daquilo que você precisa. Porque xintado nada que tem, porque tem um problema. Ok, gente? Então, boa noite. Exato. Não há descanso, não prepara para sábado, ok? Thank you, thank you, thank you. Deus Ok. conosco. Sim, Obrigado, você um grande sabe. abraço. Obrigado, Valdir. Tchau, tchau, igualmente. Valeu. Tchau, tchau.